Dede Rumanek, malo cu vintiș no telespectadore și file hică și ha programe de ne, ha mutu cu hau Marcelina de Zuz. No hau Natalino de Zuz. Hane să mă bine durante ora sire în alaram și acompanio vintiș no telespectadore și programe de Dede Rumanek, ho informa sau oi oi. Ia Dede Rumanek, mă ne gine, mă zame spera cată cu vintiș no telespectadore și programe de Dede Rumanek nien, ia rai laram și rai liru nu bea acompanio la programe de ne, am spera cată cu te boce rocu ni sau nu bea magdiac, nu bea la acompanio programe de ne tonie rohan. O vintiș no telespectadore, hane să gine tutu tatene cată, ia 10 de dezembru 2019, kata klor hir kliba iha premier iha timoroang nain lima nebe maka hetan ko menang nain hane sembe premium Sergio Vieira de Mello iha nebe maka organize hosi palacio presidente o aitara klaran i atah tene sema ka menang nain ne enter lima ne nain ida marko na presidensi studi jemeng atu bela dalia o insa mak sira bela konkore no sai menang nain ba iha premium Sergio Vieira de Mello ne rasik. Dadar kemanek. Itu dia kelai. Dia dia. Iya, mesti seperti kata itu mau sempur dia. Dia kan yang sengonya itu rona nak kata ka iha manang naim ba premium diri itu manunia. Nebe maka relasiono ho selebrasang lorong diri itu manu nebe maka ita selebra iha lorong senulu fulan Desember. Maybe antis ita tu kuliah kona ba premio ne bem que ita bot ser simo, mas be ita bot bela introduz, ita bot nia ang, no mos nar ne bem que agora dadam ita halau, mas kanis na saida. Ha, naram ze Luis de Oliveira. Agora dadam halok nar ya ONG Direitos Humanos ira narang ajar Asia Justice and Rights. Halau di quase tina lima, na. Ha, ya ya ne ba. Aminia organisasi fokus ba ia justisa transisional transisional liliu hare ba onsa ita resolve problema pasado liliu fuaten samba ema vitima sira depois onsa tu desenvolve sistema ne bemak sistema estado ne bemak la viola fal direitos humanos anse pasado mas a fokus ne mas be relacione ho premi ne bemak tina ne presidenti tina ne au hetan. Ne tamba relaciono hauni servisu ne beker naruk. Hau quasi tina rua nulu resin hata o servisu de derechos humanos. Hau hau ia 95, 1995 hau mai. Alen hau servisu ia asan eta depi un mento ne ba, mai vemos hau dedica hauni ang hur di servisu ba azure emas ne bemak hetan violasam de derechos humanos. Ia un mento ne ba, caso primeiro não vemos a necessidade de ajuda para mim, mas caso evicção não vemos que acontecia era e tempo Indonésia era tudo perumahan corpri, a ajuda é uma série de bato ou insato resiste a evicção não vê que ela justo desde daí depois mais servi a me hari será já ia sanhak, momento o lugar não era ia sanhak, não vê que serviço que for atenção ba será prisioneiros político e o momento não me foi assistência legal para prisioneiros políticos, não temos parte de selo, foi ajuda será humanitário para família prisioneiros políticos, e o momento não há uma responsabilidade para todo programa para foi assistência humanitária para família prisioneiros políticos. Há depois aí foco pers organizado não é que está matando para direito feito e há o seu coordenador executivo para dar o lugar, e o momento não vai em 97 to 99, depois quando 99 comecei a situação manas, a minha rei falei posto de foi atenção para IDP, refugiado no momento, pronto, a Rússia que foi com o PERS, e eu... Então, o serviço, esse prêmio não veio formado, se reconsidera o serviço para direitos humanos, não veio que é tempo naro e consistente na FATI. Batina ainda não é, nain lima date mak hetang bakati hau hetang ho kolega Virgilio Guterres la muka presidente konsili imprensa wa ne hetang bakati kategoria direito civil politiku hau nia makane sa enso ni ho kontane ba Virgilio tamania servisu ia dedikasaun ia media media atu onsat bele hatu informasaun ba publiku ne mas tunda direito humano sila depois mus ia profesor na professor na rua, ida professora, ida ia Lixá, ida ia Usu, Vikeke, nomos organização, ida organização, vê que tá matando ba fauna no flora.
Flora Novana. Ya, awal ini relation ho premium ini memang kita buat sih simu, iya mus loron desi Desember kita ini memang selebra loron internasional bah diri tu cuma ni. Kita boleh explain ini tambah tuir darus ni memang kami hitan kata iya lawa zaman ini lima deti ema alunulu racing ni, ni memang konkore bahaya premium terjebir de melon ni. Itu boleh contoh ini sama kita buat konkore ni proses ini kita buat tuir ikut semua yang nesan menang naik bahaya. Okay, terus ni sama iya kompetensi atau explain ni sihir komisang be komisang selesai. Mai bes bazia basera macam tu sih hauran husi sera diskurs presiden dari republik. Kata batinan ni kandidat tu ia 80 tal, hanya semestinya tinan serselu. Terus atribusan premium ni tuir zata ni neng, tapi batinan ni 5 detik mahetang. Tambah sir halus selesai rigorous ituan, selesai rigorous ituan, i sir verifika atau konfirma lolos kata sir nebe mah kandidatan ni, depois informasi no darus nebe sir presentan ni. Saya verifikasi dunia, faktual dunia, faktual dunia. Husi how kolega saya husi movement kontra okupasian Timor no komite popular mak propoin how, propoin husi amus lah tene, saya propoin, depois mak depois entre 80 pessoas ne, am nai lima mak seleksionado huri hetan premium. Jika insaf itu buatnya preparasan durante tuir premium dan ya. Aku baik-baik deh. Tambah buat premium ni kan los itu hitam los tambah itu kompete ya situasi yang diagor lah. Premium ni kan emang hari baik ni servisu duranti ni. Hari itu ni ya presentasi sebab sini mereka hitam tambah kategori direct ekonomi sosial kultura tambah servisu baik edukasi sini bah hari itu ni. Tambah sini memang persoalan dia nak Marcelina husi likisan ni, tambah durant tempoh naru ni servisu hanoring voluntario. Agar persoalan dia ia bikeke ni adalah barak ni uzan ni osang huri azul datang atau profesor seluk bela jadi ni seluk ni osang jadi emas seleksiona itu tambah hari huri huri itu ni dedikasi sama servisu ni. Arah hanya semai hau kan sira considera hau serviço consistente, cléria de direitos humanos, 24 anos, nós temos tempo para começo 95, estou agora. Ok, mas durante a preparação, a universidade, a seleção, e a comissão organizadora, tu diretamente, russo, botruma, russo, itabot, tem que preparar botruma, tu submete, bate um ministro, bela avalia, qual o ensaio? Sim, lá, no processo nessa, né? Primeiro, quando vai ir a ser loca concurso, ou pelo loca concurso, semak atau promove atau kandidatan sih hatama sihnya proposta ba kabinet presiden di yang neba alain de itene biografia poismoso informasi kontak tu baluk nih beke sih tinggi verifika tu hari verisidari rusi iten darus nih beke ya lepas depois ir halus selesai ba dokumen tu serne, depois mesti ada ekipa dia kita tumai atau konfirma buat ne, verifika buat ne, inklusi ir ba husi informasi ba emas seluk, lebih mana kita consider haten itni servis para verifika los katak buat ne lebih mana kira kira proposal larne los duni kalai, sir hal duni dene, nune mus kon bahira verifikationa, sih rahalu selesaiontiona, bahir itu selesaionaru, depois sih rahalu, komisam mai fali huri entrevista huri perparai itu profil, namor seik bahir mana ame, ame sih rahatu dah ame profil, film ni badak, kono bah amnya servis. Sih kuliah kono bah itu buat ni servis iharane, dia kata itu buat ni konsistente, iya itu buat ni servis ni, itu buat kuingin dia kata 24 horas, 24 anos, disculpa, itu buat servis bahaya area ini kon berdiri tujuh manusia ni memang ati agora sih nafatin. Kalau ni wabindo tu telespektador mus ten kata ida premium servir de melo ida ni rasik ni idea oh ida ni memang mai si itenya is presiden tu terjara muzorta. Ita beli kata agora lau halotina seluruh sing ida seluruh ia 2008
2009 Sanurus Sindua. Baik dan apa Sanurus Sindua? Ita yang kata tinan-tinan saya perbuka ayam ane bema kia area kategori ane bema kita perpara. Ane saya tempat depois di simu tia ane saya menang nain. Saya dengan itu buat senti ia momentum ne bai depois ane kata bah futurun insa. How ane saya how berbeza in principle how sila ka karak sim premi ne. Kalau bahir kolega sila perpuin how kandidat how sing how hati ne. Liu tia depois mak sirfuin dia how sila khusus disculpa sila maksudnya tambah. Ansane tambah hawa reba experience sa bahira ita hetan premium ita nesa ita no inde makaneo na pa ita depois filama ita la servisu kontu tambah se iha mehi barak se iha hanoin barak at servisu ya re buat barak itenke halo tambah experience kolega sir barak nebe ke simti premium ne depois ene sira sir la continuo na servisu ba are de derechos humanos presum balu ba saite politiku balu ba urus ti bisnis o sa nebe ke sirsimu sirba urusbe nebe momento nekan hau in principio hau dense se hau la kuisim tam hau hanu in hau se akar servisu barak tan fatim ba derecho mas felizmente kolega sirmos senti kata ka hau merese si kolega sir senti kata hau merese tam kleur hau servisu ya are de kleur hau merese atu eta nebe pronunciar por poin hau nunemos orkalan sir hau surpresa mai hau sira organiza sira festa ki kuan ira ia kantor mamu sing hawa tene lorai ko hafu ia tene lorai ko sira hal surprise mamu sir tau osan rasik sira rasik sira debe hau senti orgullo dar rumah senti hal tu san fal mai hau hau berarti sira sira hakar ke sina fatin hau para kontinu na wat servisu Yeah. Oh, bila mereka tak kira nak nyelarang, emo observa, akompanya na fatin sedem kita buat halo, ia relasan ho, oh insan protese diri tu emo hotunian, ia na sam domain dah. Jadi kalau kita kuliah kena baik buat ni servisu durante 24 anos, desafio sedem kita buat senti durante halo servisu bayi ha diri tu sumanus ni. Okay, itu kau kuliah hari dan ni baik. Tahu dengan itu tambah ita ni enemigo. Ema nebe maka ita surbane, ema sering beki ia poder. Poder politik, poder siguransa, poder ekonomi. Tam sirma autor violasan diri sumanus. Itu yang kata, oh, desafio ne maka ema nebe maki poder. Poder, tambah perzembal. Si evoluk tempo ini, ita klaru. Ita defend diri sumanus, ita sempre asur presang husi, militar, governo. Au, ia experiencia rasik mandan di korem sida butar mentu ni munu ho helikopter ya valentir sir tiru helikopter ya usun bane un dia antes ni bul ha ba korem ni sia kau tamba momentu ne hau kule makas kritika sir makas tamba ema lakon ia atabai joven na hira lakon hau kritika militar pues ni bul hau Bulu hawa siak hau. Siak tiba tu hau, depois di sini helikopter mulu hau senti a. Jadi ini ni experience ya. Ya claro hau musul dadur, es prisioneros politik mus. Ia 91 hau dadur. Depois agora dar rumah tanuin yang militer Indonesia lahana besit situ sana lah. Situ sana masih kongsi. Ami mus dalam barak hetan presaun husi itu ni forsa rasik dari rumah sir kuliah ini sir dari rumah ni dari rumah kuliah iya nunemos ba politik nain sir ke dalam rumah sir hal politika rumah nebe makanya saya kontra dari rumah dari rumah am tengki kritika ka institusi istadu nebe mak turus iya obligasi at servisu ba dari rumah iya obligasi at protese dari rumah saya PDH iya parlamentu Parlamento kan ia komisau ane kan komisau dan mereka mesti tahu macam bateri semua. Sir lah hal aku nak, am ting kuliah, am ting kritik sih lah. Dalam rumah ni, se presempu, emak nabe mak, itu niya, sira, emak sir fang ya dalang ibu ni, negosiante ambulanti sir ni, horbira hetang eviksaun ke, hetang tratamento nebe que la dia cusi autoridade municipio e aí tá tenta facilitar sir lore ba parlamento neba mabe pois parlamento haru col polisi duni fali neve los andereis mas ema reclama em ni direito economia direito atu ia oportunidade atu buka servisu ema servisu rasik mabe depois
invece si rarona, si fa attenzione, e poi si buca soluzione, ma si rarona che polizia non fa. A me non è vero, sono diritti umani, non è perché ora acontece la situazione. Ora. Ok. Io ho detto che non si può fare, ma poi si può fare difficoltà, ostacoli, ma non si può fare. Quindi, se si può fare un telefono, si può fare un disastro. Ma se si continua a fare una pausa, si può continuare. Io ho visto che i telespettatori del programma di Derek Mane, che hanno fatto il programma di Derek Mane, ma si fila fa mai e poi non si può fare. Obrigada, telespectadores, se na fatem o programa da Derek Manek. E te continuo a ter conversa. Nessa hora, e te explico, né, conaba, e te bote ser em serviço, ou de, conaba direitos humanos, ninian. Durante a Lauknar defende direito emanian, e a calai ameaça ruma ne bem a cá, e te bote ser a retang, ou se grupo, ou se pessoal balão. Diretamente. A situação agora é diferente. Se eu olho o tempo indonésio, claro, ameaça diretamente ia. E nelos ameaça de todo assalto. Sim. Nos ameaça de todo assalto. Todo assalto. Estamos todos em 99, vai ir a... Hemos visto... Se era votação e referendo, hemos visto a live for AMS e na FATI. Se berta, depois se me arrebenta a mim, de 5. Arrebenta a mim, ia de 5. Nemos ulu. Vai ir a quando ajuda... Luri ajuda... Será refugiado se ia Lixa, ia Suai, ia Maliana. É mais alta, Lixa, dia 4 de julho, 99, eles se irá assaltar-me, ou tentar. E Suai, mas é uma carta, ou lorde, sulante, ia posto polícia, depois calambote, mas a junta administradora, em um momento, não vai foder, falei. Será ameaça, será assim, é tempo, mas agora, a situação de agora, né? Dalam para biasa en sentido de sirni kuliah ni so yang kuliah kan seperti contoh dari rumah itunya membuat sirbalu kuliah kon la discord ho atau sirhalu politika rumah ke ami hare kata ne ya potensi viola dari humanus ka viola dari humanus ami kritika sira siramos dari rumah asa ilia fuan sene beke kruat mai Miami mai be asa ameaça física nesse grupo lá. Ameaça verbal, se era auxílio, se telefone, ou se era só diretamente. E ameaça será nessa nita, pode ser só durante? Agora, será indiretamente, né? Indiretamente. Se era uma, por exemplo, o pessoal, em um momento, ia caso, se era Duni Juiz, governo do juiz internacional se sai, né? Eu critico uma casa no Mombot Balu, nós reagimos uma casa mais alto. Não temos, vai ir a operação conjunta, vai ir a militar se vai cair barco, ema, e a bocar uma se armeira. A minha crítica uma casa, se iremos for reagir uma casa mais alto. Jadi situasi masih dah biasa fizik lah. Yeah. Kalau pakai kasus ni mungkin kita boleh ceramri, kuri defend diri tu sih dalam hutu ni yang ia Timor. Kalau kita boleh observasi mengenai menang nama premier ni, itu boleh menservis durante 24 anos bah, untuk defend diri tu. Tapi kalau kita hari observasi yang momentu dah gora, kalau bah, insama kita ni fungsionamento, kalau bah liberdade e mahutu tu ni, sih hari kasus dah nisah parlamento. Não ser selo tão direito voto nem a área ou sair também tem que ralar tudo né é muito bem respeito direito e meio de bem ok vou tirar importante que vou ter liberdade e direito já direitos humanos já o tema é liberdade mas bem quando colhe direitos humanos liberdade não é direitos humanos nem sempre é limite ao tempo por exemplo how é liberdade how goes on liberdade lá bem viola falei em ser com liberdade quando ita viola quando ita hackat lhe o tia limite se não é mas que teriam né né os direitos humanos são né crime né libertinagem da barra quando se por exemplo ok há a liberdade de expressão há a liberdade de expressão mas bem vamos ter que respeitar mas é o que é direito à dignidade é direito ao bom nome e tem que respeitar há bela expressa botira mas bela ofende é mania dignidade é direito ira nem mas tem limites daí vai ter liberdade nos direitos humanos hansa né
Se ita usa liberdade sem limites, e nem ita libertinagem. Libertinagem é a potência crime, a potência mos será implica responsabilidade civil ruma. Se a gente tem uma colega de liberdade de expressão, e a Constituição retelemos consagrou no artigo 44-45, a MDB expressa o direito de ser uma cara. Mas quando tem observação, se a gente tem uma embalo quando a gente tem direito, a gente tem liberdade. O que a gente explica para a gente o vindicato para compreender o uso de direito ou liberdade, na bela prejudicada, Marcelo? Vou dizer importante. Direitos humanos diferentes ou direitos ser selo. Tamba dalam rumah direitos humanos direito da nebe básico que nebe que ia tamba itema. Tamba itema. Direito para morir, nem direitos humanos. Agora, direito ser selo nebe maka ema bele goza direito ne tamba depois nia nia prensa condições ka nia cumpre tipo truma maka foi. Por exemplo, por exemplo, é uma balo será é uma balo é a cara que goza ok fuma cigarro, por exemplo, fuma cigarro, é uma balo é melhor fuma cigarro né não dá direitos humanos, tá os fuma cigarro você diz direitos humanos é direito para a saúde, direito fuma cigarro nem direito para ir nem osa nem será ok nível mas nem os direitos humanos da luma é um balo confunde cata da luma fuma cigarro nem direitos humanos lá os nem lá os direitos humanos ou direito para saúde lá os direito fuma cigarro direito da nível que oia tamba oia osa oia será o belo só sa direito da nem os direito nem os direitos humanos tratamento saúde no mundo lá os itare kata ini hanya sen buat ni memang saya tin hanya sen buat itu tomang ini aku minat kalau buat tidak lebih maka direct ni lolos ni fatin kita kita mahu depois praktik buat cielo usamos direct itu tapi saya tidak fila fali bahannya sungguh terspika kalau bayar mana lebih maka ya direct tu liberdade tapi itu buat sih ini kamu sakar kusau ni ovin terus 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 biar kompanya itare lagi ini ia emang baru usah sih ni direct tu hasil dia fuang nabi maka lalu kita si akompanya media sosial ia publiku katak ema uzam ni datang si dadang ini depois hasil buat mungkin tuir sirnya karak ba ema nabi maka konformi sira sir lagos tak etc. Hanya sang kita nabi maka observa hanya sang mus saya demi tahu ini katak tinggi hati terbaik tania ovin disuruh terus pada orang sira le relasiun hukum direito hukum liberdade. Okay, se itu nih hawa kat hati kardian sini se kita karak ema tu respect kita itu tinggi respect dulu ema. Respeito o que é meu direito. Por exemplo, how antes ou em how colia que atacou a ter liberdade né tem que ir limite. Se lá é limite, tem que ir limite. Se lá é limite, nem os direitos zona, nem os direitos humanos zona. Também por exemplo, how é liberdade de expressão, sim, mas bem how expressa a botida que lá ofende, que lá nem limite nem magre. Lá vele ataca falei MC o que é direito, a MC o que é direito para ser, direito para bom nome. Direito para dignidade, nem direito. E daí, como ele expressa botuna, que ela vê, quando ita hakatona, nem o inhaudian, ita nem a potência para crime, e implica a responsabilidade civil ruma. Também, por exemplo, vai hira ita tete atema, ema da neve que sente que está ofendido, por lei, nem a vele lore caso, nem para tribunal, ou usu responsabilidade tu le ida ne dalang ngan sane jadi ita kita nuin katak la ruma it kule direitos humanos be it how halu sasang conforme ho kar kabele em sel kon sie direitos humanos em sel kon sie ya agora só que esse situação ida agora itenia ite infelizmente esse situação ida nebe que itenia instituição estado órgão estado nebe que ia responsabilidade atu assegura responsabilidade para acto ser neve que viola direitos humanos será que funciona efetivo por exemplo já no tribunal na Roma caso balo que é um balo sente ofendido lori caso neve para tribunal na Roma lori tempo naro tempo também ita tribunal falta de recursos humanos caso bara neve também processo já neve lá não lá o efetivo neve e a pública não encata ok
how nara hatete atema di fama ema ne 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 buat buat bye bye buat bye bye ne situasan tambah ini mas tuirlei ne ia responsa ia mekanisme atau asigura responsabilitas ia so ke buat ne tengki atau musuh responsabilitas tengki ba organ kompetenti institusi kompetenti mak tiru so ke infelizmente situasan agora ne etenia organ judiciário se fraco teves. Ani interessante. Pabe hani sing tebot observa. Ida kole kon direte mo to tunia ita ne ningo sido rambulante sir nebe mata o hinta menciona. Kari tare ia municipio dili det o itbel hare ia abranze timor la rantoma. Sa ile mo tirite ni hare husi parte estado nian. Tenki hare tawa ten saude dia ka tunun la bele viola direto ita ningo sido ambulante o ser cielo. Agora how to explica pa publiko sansa ne. Ita timor leste en termos de direitos humanos ia parte legislação ita progressivo itu. E a legislação é progressiva. Por exemplo, a Constituição adota o princípio para a Conaba de Direitos Humanos. Como esse artigo será? 16, 59, nem artigo ser Conaba de Direitos Humanos. Depois, ita ratifica a Convenção Principal de Direitos Humanos, Convenção Internacional de Direitos Humanos, principal HITU. Entre ita direito civil político e selva direito econômico, social e cultura. Qual é a Conaba, caso negociante ambulante, ira ne relaciona bara kliu kono ba direito economia ya ne ba regula un sare kata emo totu ya direito atu hetan servicio ne beke digdu no seguro etu agora ba hira ema ya direito maka starvi obrigasaun starvi tenki obrigasaun atu kria situasaun kria ambiente kria programa ne beke halo kata ema bele hetan servicio ho digno atu sustenta ni moris ita prefere agora in situação ne itare katen ita negociante ambulance ne sira ho hakasan rasi kat buka servisu kria servisu kria servisu duke sira ba heng is mola ya dala lai sira hakasan ras terus ite tinga apresia governo tinga apresia tamba governo sira kala buat bara katu kria kampu trabalho ba sira mas sira sir kria agora e precisa ita bahasa kare kria membina sira eduka sira atu oinsa sira servisu ne la sera la afuercidade sir servicio ne la estraga vale botero botututu ne beke la tuir orden la osi ta bad den tamba de ita karak ne cidade mosbe ita bad unit sira ita la ten ema ser moris ra sig ema moris ni sustenta ne agora ita bad unit sira la con rendimento ne an cita ita in vez de ita halo desenvolvimento ato a halo populasaun loro ba loro senti senti ni moris ne sai dia mas lai sai fala tambah itu ba halakun emne campo trabalho em sai kia ida nema terus tambah ita ratifica una convenção ne obriga estado a tu usa recursos de bekia a tu halo kata ema senti bel hetan servicio de bekia ke dia agora ita re dala rumah mos ema baru anseliliu jovens ir ne bekia foi em outra escola dalla Roma la speranza va a servire bene questo servizio sia tutto va anche ambasciata Portogallo a tuo buco servizio dari Sirnia speranza servizio ne va a fare cielo lo si arrailara trus sta ite orsamente ite or che halo programma crea programma ne vema halo ema bele e ye speranza tu buco servizio ne lo buco servizio le arrailiur. Ainda todo dia em casa Rússia tinha governo que cria condição. Sim, claro. Agora, por exemplo, está agora está da lavar que está colia, está preocupa teves tamba agora da ocne, está na economia e na saúde depende teves do fundo petróleo. Fundo petróleo e Rússia por será projeto será bem que governal. Se mas estou agora ita preocupa ela, mas ita depois ita la cria será situação balu situação selo atu halo kata ita la depende bane ita la cria terus por exemplo turismo né potência teves mas ita desenvolve turismo lá os desenvolve hotel bot los ita vai expo e a Dubai lá ita precisa teves será investe ia ca desenvolve objeto turismo sire objeto turismo principal não objeto turismo tem que por exemplo essa e tem objeto turismo uma terceira ok ia a Tauro
ia tutuala, ia kono ba. Fasilidade ba, ita tem que hadia, huri halo kata ema bahare ne ba. Ema bahare. Agora ita la cria, ita abandona, e depois lalika, dalrumo lalika dorok, hari ini Kristu Rei. Kristu Rei nuro objek turisme. Mabe, ita la desenvolve sistema ida nebe ke buatne manutenção no limpeza, né? Sai buat ida routing. Mabe, buatne anos projekto turit. Dari kon osan laia, buatne fuer lo ser. Ita se ita karba bali, ita hari sistema ida. Onsa halo ema trai, tamba buat ida objek turisme nebe ke iha ne. Instala sistema nebe ke emania limpeza, emania ser manutenção ba objeto nem la rutina. La rutina para depois ema mai big. Agora itnia la itnia depende projeto por orçamento se logo aprova, pronto. Objeto turismo seremos abandonado, fuermos arbiru. Ne halo emat maimos ser. Dari mai hau sira nem bele cria campo trabalho ba ba vale. Anes por exemplo agora da quando fila fala negociante ambulante. Mas há um nem os partidos de turismo. Partidos agora precisa ita membira. Por exemplo, é uma hang está sibum. Ya está sibum be Ministério dos Estrangeiros no ONU. Para isso quer. Né tamba é uma coisa hang uma tamba tour está sine no objeto ira. É uma senti hakmate haksolok ya tas ini ne objek tu dah ne agora itu tengke kombinasi lah atau insa nebe ke atraema bana ba ini aktif dari ekonomi aktif dari turisme nebe ke laut laos vale orvira itu sir dunia itu sirah bah sulan ti vale ya bebonuk ne ba pun sus parti siguran sama sulah sigur lah sera Hanya saya ingin explica tena buat ni memang fenomena memang akontesi lah itu ni. Laos itu si parti governian, si negosiante sih mahu macam bela kolabora. Tapi si itu observa dalam balumos itu ni negosiante sih lah. Okupa fatin ni memang lolos ni bela okupa. Dia kata tinggi servis sama tu susulija bermalu tu itu ni hari. Ia ni hau hari frakeza itu tambah itu ni gubernur dalam rumah hau musuhilian sade gubernur itu ya gubernur mas la governa itu ya gubernur mas la hukum tambah dalam rumah itu hari buat siaran sade terus gubernur bela antisipa okay itu ya fatin publiku ya fatin nebe makanesan labele ema labele ba tausan itu tinggi aktifu kontrola aktifu fu anu labele itu dalam rumah dia macam mana dalam rumah lebih. Perisempu hanya sang tas tulu agora. Tas tulu ni fat hari portesi dia di sini ulu gubernur di sini. Gubernur tinggi tahu lutu ga. Agora gubernur lah tahu lutu. Depois saya fusi kena emak tahu mah. Depois emak hari ona mak depois tu fuim badudu. Nih tahu terus emak gasat dia ona osam ba sera. Jadi terus gubernur tinggi aktifu mus asegura ordem publik sana ia espaço publik sana espaço publik sana. Okay, awak ni interesan. Tapi pergunta mak ni, saya mahu tahu tu khusus. Tapi sama itu apa hili dalang ida defend direte mahu tu ni, sama kalau ni kolega sirsielu. Oh tambah rasa mulu dia tambah ya perjuang. Oh tambah motive sama sirsielu. Tapi sama itu apa hili? Claro que ada, buat ni mungkin inspira hal tamul, hal ya kadeya kolega sir direte cuma harus mai for mai fo assistência mai how inspirado afinal serviço irané ia valor retur irané mas por inspiramos será mas bem mos está tendo que atacar how dia que atacar há um colega barak no beque ulu a mim serviço há muito que deres mas é barak é agora ba estado então balu ba parlamento balu ba embaixador balu ba será barak agora há um colega sira agora rápido nem mesmo fazer ação fundo tudo único há uma se idade tudo mas mas há antes né há o princípio da ita morrer o mundo né dá-lhe rede molo kita husik mundo né pelo menos husik ela lava botruma dia curi ema não hica cela ema não hica ida nem mak motivo dada rumah ema dia musamo god ona fatia ne hari ida ne laya masa depan ne beke dia laya masa tua ne beke dia ema tambah servisi hari ida ne laya pensang vitalisa ne beke ambaro ola sena osi pensang mas agora dia tambah agora musatuir
fir programa segurança social o si MSS nya nebe ya komesa raya no osa ne ba par hanoin bra abang baru abang baru ne ya ne komesa dia kono mas au hanoin laos how most pernah hetang confiança hu si estado ba asumi posisi rumah ya estado mas servis ware di resmas asa nudar tambah hawe aktivista. Okay. Laos trabalhador de direitos humanos. Hawe aktivista. Jadi aktivista ne kan ita preocupa com a situação de direitos humanos, tambah itenia convicção, tambah itenia Laos tambah relação contrato de trabalho be. Tambah okay. É mabalu, por exemplo, é mabalu funcionário de direitos humanos. Uhum. Provedor. Mas ser funcionário, ser tambah sim salário agora hawe aktivista nebe dar rumah hawe hal serviço buat ter sendo mas quando problema de direitos humanos sempre saio a minha preocupação. Ok, defende direitos humanos nem sempre com a saúde vai tomar agora mundo aí tanto continua bebe tanto tempo e a minha carreira de serviço vai tomar minha presença e a ZMN faz a informação quando vai tomar o serviço e durante um tempo na rua nem laran nebe a minha carreira de serviço vai tomar minha presença não disponibilidade e a minha todo sucesso vai tomar. Obrigado. Dia ko 20 sino telespectadores programa de Adrek Mane kita ni magdar lia bada kamu tu ko menang naim bahaya premio direitos humanos Sergio Vieira de Melo nih mak fener dia kuni ita beli kata kalau orang sana lu fulan Desember rutinan ringruas sana lu resensia ita tu tatin kata iha depois de fun mundial badala rua li te lo tinan tolu iha 1948 itu husi Nasional Unidas fosaikeras lor internasional berdiri di mana Indonesia maka tu bele valorizer dan defender diri tema tu tu niang iha rai ida. O vinte sono telespettatori se per kata gara leira ne bele tulung ita boti ro insama ku valorize ita bele diri tu ma bi insama ita bele liberare insama bele respete ma selu nya liberare no ma selu nya diri tu. O vinte sono telespettatori se kata dokang musi program ne ta ma misi fila fal mai depois di anunci valuti ro mai. Obrigada telespectadores, sina fatin he programa da Derek Manik. Tirme te acompanha mata dalang ida nebe bele ajude te bot sira o insa kerek no kuliah tetung tir padraung INL preparona. O insa kerek lia fuan fohan iha dalen tetun, uza ifen iha klaran ka la uza. Tuir mana niya hatene, uinsa hakere klefuang iya dalen tetung fohang. Uza ifeng iya kelarang kala uza. Tuir hana tene kona ba lefuang dalen tetung, lefuang fohang uza ifeng iya kelarang. Tuir maung niya hatene, uinsa hakere klefuang fohang iya tetung. Uza ifeng iya kelarang kala uza. La uza deng. Tuir itu buat niha tene, unsa hakir klefuan fohan iha tetun. Uza ifeng iha kelarang kala uza. Sen hau hanoin kona ba liapuan iha fohan, ne la uza ne uza de trasul laya fohan. Tuir itu buat niha tene, unsa hakir klefuan fohan iha tetun. Uza ifeng iha kelarang kala uza. Dia tuir hawa prende liuba kat tuir tetun lolos ne hakerek uza ifen fohan. Tuir mata dalan ortografi ku tetun nia liafuan fohan forma husi verbu fo nohan no koloka ifen iha klaran hodisai liafuan ida no sentidu ida mos. Dia ko vintis no telespectadores programa de Dermana kita bo tira kompanyo na reportazen bala kon ba oinsa to akerek no kulete tu nibe magdia tuir padrão INL preparona. Vintis no telespectadores programa de Dermana kla sinti kata kam mal kon ite bo tira durante ora sira nyalar ho informasaun e oi. Ami espera kata informasaun nibe mag kita bo tira kompanyo na bele tulung ite bo tira. No ami mos espera kata ite sia sur mal fila fale ya loronaban ho programa hanesan ora sanesan ho asuntu nibe mag la hanesan. Adeus.